Google. The Holy Spirit speaks to me everything for you. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lo suremandevas, empleria de fo de Guineva, perere de fonte de falis, estaliable, comperiable de couveria, en tout élément de farible de pomenusa, u ripleria de caima, ricaya suria de lance, empler de coupanudast, ifereble de va, amadaibo ni umurjango wanyi iranzi, sondai tegete. Amen. Si je suis un prince dans le monde céleste, Amen. dans vous, dans tegete, il y a mukoburkwai, il kumana wawa. In this moment, outlive this body in the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Lo karaba shede. Umva rero ngubwira ukuntu byari byagenze. Uriya mwana bari bamutanze igitambo kugira ngo apfe nyuma y'iminsi 5. Wari uri kumwe n'umurambo mu nzu. Mwizina rya Yesu. Reka nguprovinge ukuntu wari kumwe n'umurambo. Ikintu cya mbere wamwambitse pijama y'umukara ikuremo. Mukuremo iriya pijama y'umukara wamwambitse. Mwambitse pijama y'umweru. The Holy Spirit speak to me everything. Wakiriye umushitsi mu gitondo 3:00. Mwene wabo n'umugabo wawe ntibazongere kugira mu nzu yawe. Ndi open. Nimba s'il s'agit ku rupfu ndi open nango ngomba kurya iminwa. La prone si de valemande. Vindelele va setea. Mukoresha muri groupe 50. Buri mwese uri hano nimba uri kumva ko ari ikintu mani gukora. I'm not joking, isigaranye n'iminota 15 yonyine nteva live. Nteva live byashoboka raje live ku some persons only that. Mutapinge muri groupe 50. Buri muntu wese nimba uri kubona imbaraga z'Imana ziri gukora nga. Kora icyo ndi kukubwira, shira ikiburu ku ruhande. Umva icyo ndi kukubwira ugikora. Levande levas, site leveria de levas. Livende levasa. Ngonga uko na vita kubwa sana, ifo pite mu deliverance ya familia yote. Naona mingi. So the Holy Spirit speak to me in this moment. Lando sovere de vala badaba. None se kuva mu gitondo naguroga. Nurangiza live nugira ubwoba ngo numusiga ngo aragira ikibazo. Nuva kuri live winjira muri douche woge kandi na kintu uri bube uriya mwana na kintu ari babe uriya mwana agiye kubaho kubera ko akanwa k'umuhanuzi karavuze. Akanwa k'umuhanuzi karavuze. Bibiri avuga ngo muri Amos 3:7 biravuga ngo nakintu Uwiteka Imana izagikora itabanje guhishurira abagaragu b'abahanuzi bishwa byayo. So nimba Imana yaramamagaye, nimba Imana yemeye ko ngayigarukira mu muhamagaro, la précostale, comparable des infinitiques, misérable des clanchida, inter de navigable, les variables de tout de place, implaire de divin, imploriable de colémast, en tout est de n'iva reply deva. So understand me in this moment. Uriya mwana imbaraga irimo kugaruka nawe. Yes. Ndagarura imbaraga y'uriya mwana yose. Shizemo energy mu bihaha, shizemo energy mu mutwe, ngaruye oxygene yarimo ari kurespira nabi. Ndabigaruye, ngaruye oxygene. Ndakuye igicucu cy'uriya mwana, ndayikuye ku bapfumu, ndayigaruye. Levande zuve levaide, lakonia du sumbere abra. Prakatuta katuna kenta. Ikinkunte yani sampone. Firela severia. Baramunde rakude ya sheraida. Yeradu soreketenegento. So uriya mukobwa waje kukureba mu gitondo nazongere kugaruka iwawe mu. Uranyumva? Yego. Ndikureba buri kimwe cyose hari iwawe mu rugo, nta kintu Imana iri kunyisha. Imana yamaye impano kandi muzambabarire nyikoresha. Imana irakuzi kandi gufitiye umugambi muzima. Buri muntu wese uri hano mumbwire ibihugu muherereye agana.
nawe uri kwanga kwandika amen hano uherere ndi kukubona vuga amen ndi kukubona vuga amen wese uri hano uri kwigisha Amen. Amen. iyo abaye ishimwe vuga amen kubera ko ni ijambo ry'Imana urakijijwe ndi kukubona n'ahantu usengera muri Restoration Zion vuga amen. Imana ntago ari Imana y'itorero, Imana ni Imana ivuga bikaba itegeka bigakomera. Everywhere you are watching me in this moment, say amen in the mighty name of Jesus Christ. Ibintu byabaye ku uyu mudamu nawe bishobora kukubaho kandi Imana ikakugenda ikakugirira neza. Lando sovere de fane glass, setere de fane vas, stopleria de fane anistide, empente de fati anastite, Antonia stentane, pantone ne fante leva, bredia de sadara la basai. Burumne samjiri igihugu uherereyemo ari ibintu Imana iri gukora mu muryango wanyu. Burumne suri hano mgira igihugu uherereyemo. So uriya mwana arakize. Uriya mwana arakize. Iriya pijama yambaye uyimukuremo, iriya zina Christopher wamuhaye uyihindure, unshake inbox ndasengera Will d'Olive urayimusiga fini nagazongera kugira ikibazo. Imana mugiriye neza, uriya mwuka w'urupfu ndawuhagaritse mu izina rya Yesu Kristo. None se imbere y'uko umugabo wawe apfa yigeze kugenda muri Tanzania? Yego yakoragayo kenshi. Ndi kumubona ari gutwara amakamyo Tanzania, Kenya, Uganda, isn't it? Yego nibyo. Nika kazi yakoraga nuko bimeze kandi yapfiriye mu manuka ya Tanzania, Kenya. Ni yapfiriye nuko bimeze. Nibyo. Lo pradevas, le brada baze, brada la mandrada saya. Bedere de vas. So niru ya mwuka w'ubupfumu y'umuryango wabo niyo iri kugenda. Ni kwa magabu ya mwana izina ya uriya papa w'umugabo wawe. Levandara la brede vas sitelelevaya. Linderele vas sindereleya. Lindarado sotaya. Linderele vas sinderelevaya. Levandara la bantelevas. Livere de koria masindere de vera. Imana ikoze ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikugiriye neza, Imana iragushoboze in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Imana ikomere umugisha bwinshi Prophet. Ngaruye icyizere. Nzamuri Imana icubahiro. Amen. Bani umugisha.